Ниме пол сыхты, кемнер пу? Знаменка аалдағы саңаҷах олған садының иркеҷектері сценаа сыххан артистерні андағ сурығларнаң удурлапчатханға тӧӧй полған. Анзы пілдістіг, театрны аалда удаа кӧрерге киліспинче. Мында тізең саңай пасха тонанҷыхтығ, кӧрімніг аалҷылар, тудынчатханнары даа саңай пасха. Ағаа хоза олаңай чоохтанмин сарнапчалар олар. Анзы иң кічіг палаларның хайиин уламох тартхан. Сала улуғлары, ӱгренҷілер сах андох сизінгеннер. Чайаачылар пу ойында кізінің хомай оңдайларын кӧзітчелер. Тӧрт нанҷы, арғаас, тайма, хомай кирек паза аалығ олғаннарны тадылығ сыйыхтарнаң алаахтырып, оларны постары чіли хомай киректер идерге кӧӧктірчелер. Че Знаменка аалның кічіг чуртағҷылары прайзы чахсы киректі таллап алча. Анзынаң нымахтың ӧӧн сағызы толдырылча. «Читіген» театрның артисттері піди олғаннарға ойыннар кӧзідіп, пу ла айға республиканың прай даа аймахтарын ибір парирлар. Оларны чылығ удурлапчалар улуғ, кічіг паза ыраххы аалларда. Кӧрчезер, хайди тирлепчебіс, костюмнар андағ ізіг, ниме, чолда хайдағ-да ізіг, автобуста пістің ниме чоғыл, кондиционер чоғыл, кӧзенектер азылбинча, консервный банкадағы ла чӧріп чӧрчебіс. Че андағ даа полза, піди килзе, палалар, кӧрчезер, хайди удурлапчалар. Анзының хоостыра уғаа, ниме, чӱрекке истіг. Пу наада «Читіген» театры Хазан городтың чорыхтаң айланды. «Наурыз» театрлар фестивалінде алҷах парған «Муклай» ойынына пӧзік паалағ пирілген. Уғаа, хайди тигі, аарлап, пісті ойынға залға тығырама кізі чыыл парғаннар, хайди тигі, артых одырҷаң чир дее чох полған. Хайди тигі, анаң ойнапсхан соонда матап айдапханнар, тееннер, критиктер дее махтап, пісті ӱдезібіскеннер нандыра. Тӱрчедең пістің республикада чоннар аразындағы кӧклӱелер театрларының чир-чайаан, экология, этнический фестивалі иртер. «Читіген» театр анда ідӧк араласча. Іди 5 июльде 18 час 30 минутада Кадышевтің адынаң культура кінінде «Соох чир» ойын турғызылар.